Salom, senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas PA Mamrenta berngi enda, tertanggal 13 September seh 19 September 2020. Janahna si jadi renungen man banta i bas 2 Samuel 12 ayat 1 seh 15, alu tema Ikut Njaga Kiniraturen Nggeluh. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, rende kita, ingetlah min gelar Yesus i bas pemenang kita erbahan PA enda. Ingetlah min gelar Yesus, Kitab Ende-enden nomor 273. Ayat si pemenasan. Ingetlah min gelar Yesus, susah tah senang Ia. Ia me kap penampat, ku ja pe perlawes mehaga gelarNa, pengarapenta kerina, mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, mari dage siogeken kata Tuhan si jadi renungen man banta, ibuat i bas 2 Samuel 12 ayat 1 seh 5, bagenda kata Dibata. Isuruh Dibata Nabi Natan ndahi Daud, lawes Natan ndahisa janah nina, "Lit dua kalak dilaki si tading i bas sada kuta, sekalak bayak, sekalak nari musil. Kalak bayak ndai melala lembu ras biri-birina, sedangken kalak musil ndai lit sada ngenca anak biri-birina si tukurna. Iasuhina anak biri-biri e, ipebelin-belinna ras anakna i bas rumahna. Iberena man alu nakanna jine, ipelepasna minem tare cangkirna, iangkipna i bas ampuna. Anak biri-biri e enggo bali ibanna ras anakna si diberu. I bas sada wari lit temue kalak bayak ndai, kalak bayak e la atena sada pe asu-asunna ipotong man bengkau temuana e. E maka itangkapna anak biri-biri kalak musil ndai, jenari igulena man bengkau temuena." Megi si e seh kal rawana Daud man kalak bayak e, e maka nina, "Ersumpah aku i bas Tuhan si nggeluh maka kalak si ngelakoken si e patut mate. Erkiteken perbahanenna e arus igalirna mulihken empat kali lipat asa si enggo ibuatna." "Kam kap e," nina Natan man Daud. "Janah enda me kai si ikataken Tuhan Dibata Israel, 'Kubahan kam jadi raja Israel, Kupulai kam i bas Saul nari. Enggo Kubereken man bandu kerajanna ras kerina ndeharana. Kubahan kam jadi raja Israel ras Juda. Adi e pe langa bias, Kubereken denga nge man bandu dua kali nari asa si e. Engkai maka la kam ngergaken perentahKu? Enggo ibunuhndu Uria i peperangen, ipelepasndu ia ibunuh bangsa Amon, jenari ibuatndu ka ndeharana. Erkiteken si e i bas tiap tingkat kesusurenndu, tetap lit piga-piga kalak si mate ibunuh, janah ihinandu Aku janah enggo ibuatndu ndehara Uria. Ersumpah Aku maka Kubahan kesusahen man bandu si rehna i bas keluargandu nari. Lebe-lebe matandu Kubuat ndeharandu, jenari Kubereken man si dilaki si deban janah ersada kula ia ras ndeharandu e sanga ciger wari e. Kam erdosa erbuni-buni, tapi Kubahan me enda jadi i bas siang wari gelah kerina kalak Israel ngidahsa." "Enggo aku erdosa man Tuhan," nina Daud. Nina Natan njabapsa, "Tuhan enggo ngampuni kam, la kam mate. Tapi erkiteken arah perbahanenndu enggo kam megombang man Tuhan, mate me anakndu si mbaru tubuh e." Kenca bage mulih Natan ku rumahna. Seh jenda me kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas PA-nta sekalenda, e me sue ras tanggung jawabta sebagai warga negara, ngerana kerna ombudsman, pelayanan publik, alu tema ikut njaga kiniraturen nggeluh. Ikut njaga kiniraturen nggeluh. Adi sinen ku bas renungenta, enda nuriken kerna perbahanen sekalak raja si tuhu-tuhu kejam nandangi rakyatna. Baik sekalak si la bermoral, ipedemina sekalak diberu si enggo lit perbulangenna, janah kenca si e ibahanna sada perangkap, isuruhna perbulangen ndehara ndai guna lawes ku rumah gelah ia medem ras ndeharana ras kejahaten enda la ieteh kalak si deban. Tapi perbulangen diberu enda e me kap salah sada prajurit si setia. Ia la tega, la ikut erperang, sementara temanna erperang. Amin bage gia, sekalak raja la tergugah i bas kesetiaan prajuritna enda. Malah sebalikna, ia lebih memilih perbahanen guna ibunuhna prajurit enda alu sada taktik si busuk. E maka mate me prajurit enda ndai, janah kenca ia mate, raja enda minter ibuatna ndehara prajurit si ndube setia man bana. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, turi-turin enda benana e me kap sada turi-turin si paling busuk, paling tragis i bas Pustaka Si Badia. Turi-turin si dramatis, ngerana kerna sekalak si mehuli i adep-adepen Tuhan. Orang yang berkenan di hadapan Tuhan, tetapi tidak melakukan perbuatan yang sepertinya tidak terampuni. Tapi kenyataanna kai si ituriken Pustaka Si Badia enda menjadi pelajaran. Sekalak si ndeher ras Tuhan ndalanken sada perbahanen si kejam. I bas piga-piga waktu erdalen, Daud la sadar bahwa ia enggo ngelakoken dosa si mbelin. Bahkan lanai lit kepekaan i bas dirina bahwa dosa ras kesalahen enda si fatal erbanca Tuhan reh rawana man bana. Sebab kai si ilakoken Daud enda tuhu-tuhu kejahaten i lebe-lebe Dibata. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. Ntah kai si terjadi bas Daud, seh maka bene bas ia kepekaan kerna kebujuren, janah ndalanken perbahanen si jahat. Tapi Dibata si dem keleng ate, Ia reh arah Nabi Natan, mpersingeti Nabi Natan. Senina-senina Mamre, Natan la reh alu pernyataan-pernyataan hukumen i bas Dibata. Tapi ia reh ku Daud alu mereken perumpamaan. Perumpamaan. Perumpamaan si sederhana, tapi pasti menggugah kalak si lit denga i bas ia kepekaan ras suara hatina. Senina-senina Mamre, i jenda Natan makeken piga-piga paralel. si tempa-tempa lanai terampuni. Ya. Tempa-tempa lanai banci enda termaafken. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, tapi enda sada realita si itulisken Pustaka Si Badia guna jadi pelajaran man banta. Senina-senina ras Mamre si nikelengi Tuhan, turi-turin kerna si peseh Natan alu perumpamaan kai si lakoken Daud, e me bayak ras musil. Banyak domba ras sada domba. I ja si bayak lit bas ia asuh-asuhenna melala, sedangken si musil sada ngenca asuh-asuhenna si rawatna bali ras anakna jine. Natan ncidahken maka si musil enda keleng kel atena asuh-asuhenna, bahkan ianggapna asuh-asuhen enda bali ras anak-anakna. Ya. Tapi asum reh kalak bayak, si tuhuna bas ia melala asuh-asuhenna, asum ia reh temuena, la atena sada pe asuh-asuhen e banci igeleh guna bengkau, e maka ibuatna me asuh-asuhen, irampasna me, ibahanna sada perbuatan yang keji nandangi si musil enda. I ja asuh-asuhenna ndai si sada ndai igelehna, janah ibahanna jadi bengkau. Enda siidah i bas renungenta. Janah kai respon Daud asum ituriken Natan? Turi-turin Natan enda erbahanca Daud tersentuh ras merawa kel ia. Merawa kel ia nandangi perbahanen si kalak bayak si jahat ndai. Janah Daud mereken ukumen i bas perbahanen kalak si bayak ndai, si menindas kalak musil. Ya. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, Daud banci saja merawa alu hebatna tokoh perumpamaan si nibahan Natan. Tapi lanai ngasup ia ngidah kesalahenna si ndauh lebih jahat asangken perbahanen kalak si bayak ndai. Rintik i bas mata kalak itehna, tapi balok i bas matana la ia ngasup ngidahsa. Enda me si terjadi i bas Daud. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, kai si terjadi man Daud enda? I ja Daud itegur Natan ras peseh ukumen Tuhan. Tapi i bas paksa Natan nuriken turi-turin si bayak ras si musil, justru Daudlah si merawa ras si berekenna ukumen man si andingken, e me kalak bayak si kataken Natan enda. Senina-senina Mamre, tole i bas ayat 6 seh 12, reh me Dibata man Daud. Dibata mpersingeti Daud kerna ise kin ia, ise kin Dibata man Daud. Labo erkiteken Daud terlalu hebat, maka ia jadi raja. Sebab Dibata jine si mengurapi ia, si njadiken ia raja i bas Israel ras Yehuda. Kidekah perdalanenna kiam i bas Saul nari. Enda pe kepeken labo erkiteken Daud terlalu hebat, seh maka ia banci pulah i bas Saul si ngayaki ia. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, tapi kerina enda erkiteken Tuhan si tetap nehken keleng atena kempak Daud. Amin pe Daud enggo ndalanken perbahanen si nembeh kel ate Tuhan. Tapi Daud erkiteken kesadarenna ia nggit iukum, tapi Tuhan la ngukum ia. Bahkan sebalikna, ipulahi Tuhan ia i bas ukumen nari. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas ayat 13 seh 14, Daud ngakuken dosana i lebe-lebe Natan ras i lebe-lebe Tuhan. Kenca kata Tuhan si ngataken kerina kesalahenna e, si peseh Natan, lanai beluh Daud ngerana. Ibukaken uga belinna dosa-dosana ras kesalahenna man Tuhan. Adi Daud memponis hukumen mate man kalak si bayak ndai, tapi la bage i bas Dibata. Dibata nehken perkuah atena man Daud si dem i bas kekurangen. Dibata mpedauh dosa alu mereken Daud kesempaten guna terus nggeluh ras banci ngelai Tuhan. Tapi akibat dosana e, sada hukumen Tuhan man bana e me pedang i bas kesusuren Daud. Hukumen terakhir man Daud e me i bas dosana kematen anakna i bas Betseba nari. Anak enda itulahi Dibata kematen. Senina, Allah e me kap Tuhan si dem pengampunan man kalak si reh man bana ras mindo man bana pengalemi dosa. Maka Dibata mereken pengalemi dosa man kalak si bage. Tapi pengalemi dosa i bas Dibata nari lang ngkurangi, la menghapusken hukumen i bas dosa, ntah pe dampak si akibatken dosa e. Erkiteken si e, selaku kalak si tek, perlu sipahami bahwa amin pe Dibata ngalemi dosanta, labo berarti kita melepasken tanggung jawabta i bas dosa si enggo ibahan kita. E maka, sope ngelakoken rancangenta, rencananta, marilah siukuri lebe, maka sidalanken. Dibata dem perkuah ate, banci alemina salah dosata, tapi hukumen enda tetap nge ibereken Dibata man kalak si enggo ngelakoken dosa, amin pe kalak e enggo ngalemi, enggo ngakuken kerina salah dosana. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, enda kerina ibahan Tuhan man Daud, gelah Daud banci tuhu-tuhu ngergai pengalemi dosa si ibereken Tuhan. Enda tujunna gelah Daud ulanai min erbahan si la ngena ate Tuhan. Seh maka jadi peringeten man Daud, amin pe Dibata tetap nggit ngalemi dosana, tapi ukumen e tetap nge ibereken man bana. Enda sue ras gelah litna kiniraturen nggeluh i bas bangsa Israel. Amin pe rajana si ngelakoken kesalahen, tetap nge datken ukumen i bas Dibata nari. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, sue ras temanta i bas berngi enda, e me ikut njaga kiniraturen nggeluh. Bagem perbahanen Tuhan man Daud, gelah litna kiniraturen nggeluh i bas perdalanen bangsa Israel. Jadi, kita selaku Mamre pe, marilah kita berlapang dada, adi lit kin kesalahenta, dosa si nibahan kita. Marilah kita mindo man Tuhan, gelah ialemina dosanta, gelah dosa e ola semakin merembet, beranak pinak. Tapi siputusken, sipeltepken kuasa dosa enda alu reh man Tuhan, mindo pengalemi dosa i bas Dibata nari amin pe kita harus menanggung konsekuensi i bas dosa si nibahan kita, tapi enda kerina nuate Tuhan gelah litna kiniraturen nggeluh, pelajaren si mbelin man banta kerina i bas doni enda. Salah sada kiniraturen nggeluh si harus ijaga, bagi ndai nikataken kami, tanggung jawab sebagai warga negara. Uga kita ndalanken tanggung jawabta sebagai warga negara. Sebab labo banci mejile perdalanen bangsa enda adi la kin kita ikut lako mewujudkenca. Ya, maka mari kita ertanggung jawab. Kai kin tanggung jawabta sebagai warga negara? Bayar pajak i bas paksana, bayar listrik, lau, telpon, ras pe menjaga ketertiban lingkungan ras debanna. E maka mari sisadari bahwa penting pengawasen i bas menjamin hak sebagai warga negara enda. Janah enda me si ngelakoken undang-undangta, si ngelakoken pemerintahenta. Marilah. Asum reh kalak si mpersingeti kita, bagi Natan ndai mpersingeti Daud, marilah sialo-alo janah sipehuli kai si man pehulinken, sitadingken kai si la ngena ate pemerintah ras Tuhan, seh maka kita banci jadi warga negara si mehuli, jadi Mamre si ertanggung jawab i bas dalani kegeluhen i tengah-tengah jabunta. Enda me si banci jadi renungen man banta i bas PA Mamrenta berngi enda. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Pasu-pasundu, katandu man kami kerina anak-anakndu, gelah kami pe meteh maka kerehenndu i bas erbage-bage peristiwa banci mpersingeti kami, banci ngajari kami, gelah kami banci ndalanken si ngena atendu, ikut njaga kiniraturen nggeluh selaku kami Mamre, baik i bas jabu, i bas perpulungen, bage pe i bas masyarakat. Pasu-pasundu katandu enda, Bapa, man kami kerina anak-anakndu. Sebab Tuhan Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. E maka genduari senina Mamre mari ras kita rende. Sope kita nehken persembahenta, ipesengetken kami maka persembahen enda ipakeken guna pelayanan Mamre runggunta. Rende kita, Kitab Ende Enda nomor 289, bagin si pemena saja, lalap sikataken bujur. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap si ertoto, ertoto kita. Alokenndu Bapa persembahen kami enda, persembahen si merimlah jadina ibahanndu i adep-adepenndu. Janah pasu-pasundu kami kerina si enggo merekenca. Labo reh kurangna i bas kami, tapi reh buena kap pemerendu ialoken kami. Ertoto kami man bandu i bas syafaat kami, maka pasu-pasundu kerina kami anak-anakndu, terlebih i bas kami enggo ngaloken TA Mamre enda. Janah pe pasu-pasundu kerina keluarga-keluarga kami, gelah keluarga kami pe mejuah-juah kerina, sehat-sehat kerina. Ertoto pe kami man bandu, e me kap kerna Mamre kerina gelah banci min buat bagin i bas PA Mamre si nibahan runggun kami secara online enda. Kam si ngaturkenca, kam si ngiahkenca kerina. Bage pe kerina kami i bas pandemi COVID-19 enda si tuhu-tuhu berdampak nandangi ekonomi kegeluhen jabu kami kerina. Tuhan, sampatindu kami. Kuhi kai si kurang man kami. Kerna keperlun-keperlun kami, Kam si merekenca. Keperlun rumah tangga kami, keperlun perpulungenndu, terlebih keperlun anak sekolah kami. Sebab la kap lit si metahat i bas Tuhan. Bage pe nandangi perpulungenndu si sakit. Tuhan, Kam dage si masu-masu ia gelah 100% kondisi kesehatenna, bagelah pengarapen kami. Si lit i bas perbeben si mberat, penahangindu ia gelah ia pe megegeh ras menang i bas perbeben enda. Bage Bapa pemindon kami, terpujilah Kam, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, bagem dage pe ama merenta. Shalom, Tuhan Dibata si masu-masu kita. Amin.